Hai, guys. Soto tolang, guys. Banagung, guys. Dari masjid, guys. Loros ka dâjâ, guys. Bâdâ tolèsanna, guys. Dhu tolangnga, guys. Enga' ta' oda onta, guys. Ca'na sè seppo, "Ghânèka sè ajhuwâl nyamana, guys." "Kamu ke sini diantar siapa?" Bârâmma jawabbhâ? "Kamu nanya." Mon pas santrè ka nyaèna bâriyâ pas bârâmma'a. Mon pas ana' ka ummina nga' nèka bârâmma'a. Betul? Kira-kira Rasul suka enggak yang seperti itu? Enggak ya, Nak. Beuh, samangkèn itu sudah pangapora. Bahasa sekarang sudah viral di mana-mana. Akhirnya ada suami istri yang seperti ini. Bâ'na amit, Bu, ka Puji ka pèra' entara ka onjhângan, maulid. Ma' molèna cè' telladhâ, nyèpper dâ' emma. Bapa' nanya. Walaupun andi' santrè, andi' pangladhin è roma ta' èpamalarat, bilâ mondhuk ajhâr nyassa, yâ, Na'. Kèng ummi adu'a, nanè' sana' poto mandhâr sajâna molja, mandhâr ta' èpamalaradhâ bi' Allah. Lah, arèya jemmoran, Na', bâdâ tello', Na'. Dulu kan jemmoran bâdâ è tanèyan, ya, Bunda, ya? Bâdâ è tanèyan. Jemmoran rèya, Na', ka bâ'na bâdâ tatello', bâdâ sè è adâ', bâdâ sè è tengnga, bâdâ sè è budi. Mon ajemmoran, Na', kabâ' sè è adâ', roko, gamis, jilbab, arowa kabâ' sè è adâ'. Kabâ' sè è budi, Na', sarong. Atau apa yang akan kamu jemur di sana, tapi menutupi yang di tengah. Sè è tengnga, Ummi, sè è tengnga, Na', khusus bahan-bahan untuk ketahanan dalam negeri. Kacamata, kope'an. Ngerti kan? Iya. Sapa ngoca' kotang jârèya? Cè' taona. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmadullah wa nashkuruh. Al-qail fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahis sami'il alimi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Amantu billah. Sadaqallahul azim. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa azim ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tasliman katsira. Pesan mulia dari Sang Nabi, "Nawwiru buyutakum bis salati wa qiraatil Qur'an." Dan beliau juga bersabda, "Baiti jannati, amma ba'da." Hadratal muhtaramin wal mukarramin, alimul ulama sè èmolja'aghi Allah, sè abdhina ana' dimaghi, hatta abdhina ta' bisa dzikra asma'ihim wahidan ba'da wahidin. Terkhusus keluarga besar Shahibul Manzil, pendiri dan penyelenggara dari kegiatan yang terprogram è Yayasan Abdul Mukti Halil, samoghâ'â ka'dinto salah sèttong cara untuk melanjutkan jihad dari sesepuh beliau, mengajak orang dan banyak generasi untuk menjadi pecinta èpon Al-Qur'an lèbât kegiatan sè ghellâ' ampon èatorraghi. Sè molja para wali santri, khusus èpon calon hafidh hafidhah, terkhusus yang diwisuda, baik dengan capaian hafalan 1 juz, 2 juz, atau mungkin sampai 3 juz, berapapun perolehan yang kalian raih, itu adalah bagian dari nilai perjuangan. Semoga ke depan semakin Allah tajamkan cara hafalan kalian dan diberikan kemudahan dengan jatah hidayah dari Allah, ma'unah Allah, dilengkapi kalabân syafaat pertolongan Rasulullah, karena kalian adalah generasi yang sedang menyusun mahkota untuk disematkan kepada ayah bunda juga sang guru. Amin. Tadi hadrah yang membawakan anak santri, ya. Sè nabbhu hadrah nyongjung. Wah, alhamdulillah. Pinter. Berapa orang, Nak? 10 orang. Pertahankan yang sudah diajarkan Ustadz itu adalah bagian dari bentuk cinta kepada Rasulullah. Jamaah, satu waktu saya sempat ada ketersinggungan secara pribadi. Bâdâ sèttong daerah ngatorè lèngghi kaangghuy acaramah, mengundang Jam'iyatul Hadrah Al-Banjari dengan ratusan, bahkan mungkin hampir ribuan jamaah yang hadir, tetapi ada kecewa dihadirkan karena nalèkana Jam'iyatul Hadrah meminta untuk berdiri, sadhâjâna jamaah berdiri, ada kelompok orèng-orèng sè nabur obâng è adâ'na Jam'iyatul Hadrah. Sebagiannya ada yang dimasukkan ke kantong. Ghi nyamana pon aèssè obâng sè ghellâ' manjheng teppa', tongkèng molaè bilu' ka kanan ka kacèr. Sayang pertahankan ya, Nak, seperti inilah seni Islami yang dulu dibawa pertama oleh walinya Allah. Saya kecewa karena dhâbuna ulama, orang yang bersedekah sinyalnya sedang kuat. Orang yang bersedekah baterainya sedang full. Orang yang bersedekah sinyalnya sedang mapan. Maka berapapun yang dikeluarkan sedekahnya dengan cara adab tata krama yang benar, dia berhak untuk mencapaikan daftar keinginan kepada Allah. Tapè bilâ asadhâkah pèssè ètabur, atabuyân pèssè, sampè' jhân kaulâ ongghâ'â ka panggung, ka'dinto taghânjhâ ka pèssè. Semoga kita terhindar dari hal demikian. Amin. Sayang, ada banyak nasyid, nasyidnya bagus, Tetapi karena dimodifikasi tidak mempertahankan makna, akhirnya ngala' salorghâna èbher. Pernah dengar lagu ini? Ya nafsu tibi bil liqa. Pernah? Nah, neng-sennengngan na'-kana'. Napa polè pas samangkèn èmodel, "Ya nafsu te, ya nafsu te, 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 te." Ma' entar ka Sayati. Èkabur lebur bân na'-kana'. Akhirnya selaras jalan pikiran kabbhi, ada seorang Habib protes untuk tidak lagi dibawakan nasyid ini kalau dengan cara seperti ini. Cek, bisa diangkat volume sakonè', Ustaz? Jing, jing. Ya, kasih echo sedikit saja. Ya. Arèya mantan operator. Maka, hati-hati ya, Nak. Suka ya, sering dengar lagu itu ya? Iya. Aslinya bagus, sayang. Ya nafsu tibi bil liqa. Bagus kan? Tapi karena T-nya diulang, diganti. Cek, satu. Nah, ini baru enak. Karena dimodifikasi sesuai èbherra dhibi', akhirnya terjadi seperti gimana? Ya nafsu ti, ya nafsu ti, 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 ti. Ya nafsu tibi bil liqa, gitu kan? Nah, ti, ti, ti-nya tadi apa? Nah, karena itu tidak mengandung makna, tolong dihindari nasyid yang seperti ini. Jamaah nèka bhândhânan. Bâdâ sè asara'an polè. Asyraqal bat, qalbat, qalbat. Ma' bisa. Jhâ' dhibi' alonca' ka kolbat. Hati-hati ya, Nak, ya. Ngara terro èyalemma ngara. Aslinya kan, "Asyraqal badru alaina." Ya kan? Ah, bilâ napa' ghân kol, èolang polè. Ya kolbat. Èkabur lebur. Ara lebur hadrana, arapa bâdâ kolbaddhâ. Asyraqal bat, kolbat, kolbat. Nah, maka khawatir kecintaan kita ternodai, kita kembali saja. Tadi sudah bagus, soalnya Bu Nyai sempat mendengar dari sana. Jadi pertahankan seperti ini ya, Nak. Ya. Jamaah, para bunda, Rasulullah sè adhâbu, jhâman kabudhi bânnè sajân bhâghus. Rasul sè adhâbu. Jhâman satèya bukan lebih baik dari yang kemarin. Zaman yang akan datang bukan akan lebih baik dari zaman sekarang. Maka harus muttaqin, karena kalau sudah muttaqin, berarti kita siap hidup di zaman apapun. Dulu tidak ada anak diajari dengan kiss bye, ndak ada. Setiap anak, "Acabis, Nak, acabis, Nak," gitu. Mangkana sampè' kèyaè nyaè ka pottrana abhâsa, ghura bânnè kèng karana ngajhâri ana' korang ngajhâr, tidak. Karena itulah yang digarap Kanjeng Nabi lebih awal. Apa itu? Soal adab. Jadi ketika ana' nangès, "Ummi," ummina adhâbu, "Aponapa? Neddhâ'â èngghi. Mangkèn ummi ghi' mondhudhâ." Itu terjadi di dunia pesantren. Dulu nggak ada kiss bye, nggak ada. Setelah kiss bye, ternyata bergeser. Ada yang baru lagi, Bunda. Dan sekarang masuk. Salah satu cara kita memakai metode salam kepada anak-anak, kalau guru panggil halo, anak panggil hai. Kalau guru panggil hai, anak panggil halo. Targetnya apa? Untuk membawa anak lebih fokus. Halo, hai, hai, halo, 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 hai, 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 halo, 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 hai, hai, halo. Bingung dia. Ma' jhâ' na'-kana' jhâ' sè aberri' soal bingung dia. Ternyata lebih aman ketika kembali kepada tradisi Islam. Sayang, keluar masuk rumah, tiga yang dibaca. Satu, Bismillahirrahmanirrahim. Dua, baca syahadat. Tiga, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukan wabarakatuh, ya, Nak. Masuk rumah pun seperti itu. Bunda, ini ilmu sebenarnya sudah sejak dulu. Tapi karena anak hanya dikenakan dengan "Bismillahi tawakkaltu 'alallah", dan itu tidak salah, sekarang waktunya anak harus kembali, sebab mereka harus muttaqin semuanya. Nanti nyampe rumah, apa yang dibaca, Nak? Bismillahirrahmanirrahim. Syahadat, Assalamualaikum. Semoga Bunda pun bisa istiqomah. Tapi Bunda yang tidak terbiasa dengan amalan ini, berubahnya pelan-pelan atuh, Neng. Tako' dhâggi' napa' ka paghâr sampèyan pas temmo meddhem. Bismillahirrahmanirrahim. Mattowana posang. Dhika lèbât makam dimmana? Jhâ' bân bulâ èfatèhaè dhikana. Asyhadu an la ilaha illallah. Dhu, Ghustè, ujian anyar, Ghustè. Ghellâ' dhika man-nyaman, Na'. Bân nebbrossa nalar, Na'. Ma' laju sanontona. Ibu jangan terlalu over ya, Bunda, ya. Maka saya pikir setelah itu selesai. Ternyata belum. Ada yang baru. Hai, guys. Ah. Tao gak ngopi jhâ' Bunda TikTok? Hai, guys. Soto tolang, guys. Banagung, guys. Dari masjid, guys. Loros ka dâjâ, guys. Bâdâ tolèsanna, guys. Dhu, tolangnga, guys. Enga' ta' oda onta, guys. Ca'na sè seppo, ghânèka sè ajhuwâl nyamana guys, ghi. Aro ta' mèlong. Saya pikir setelah guys selesai, ternyata enggak. Ada orang curhat lewat status, merana ketika istri mendua hati. Iya, èbâles moso kancana. "Kalau gue jadi lo, suami lempar ke laut, keles." Ah, bâdâ keles. Empon cem-macem. Saya pikir keles selesai. Ternyata ada lagi yang baru. Apa, Nak, yang baru, Nak? Ada lagi. Apa itu? "Sayang, kamu ke sini diantar siapa?" Bârâmma jawabbhâ? "Kamu nanya." Mon pas santrè ka nyaèna bâriyâ pas bârâmma'a. Mon pas ana' ka ummina nga' nèka bârâmma'a. Betul? Kira-kira Rasul suka nggak yang seperti itu? Enggak ya, Nak. Beuh, samangkèn itu sudah pangapora. Bahasa sekarang sudah viral di mana-mana. Akhirnya ada suami istri yang seperti ini. Bâ'na amit, Bu, ka Puji kampèra entara ka onjhângan, maulid. Ma' molèna cè' telladdhâ, nyèpper dâ' emma. Bapa' nanya. Anèka bâbâjâ. Setelah ini akan ada apa lagi? Kita nggak tahu. Tapi orang yang muttaqin, kata Rasulullah, dia akan hidup di zaman apapun karena dia selalu menjaga ketakwaannya. Ayyuhal kudur, adab, saya ingat benar. Allahummaghfir laka, Ummi adhâbu saka'dinto. Nani, è pondhuk ajhâr nyassa, ya, Na'. Walaupun andi' santrè, andi' pangladhin è roma ta' èpamalarat, bilâ mondhuk ajhâr nyassa, ya, Na'. Kèng Ummi adu'a, Nani sana' poto mandhâr sajâna molja, mandhâr ta' èpamalaradhâ bi' Allah. Lah, arèya jemmoran, Na', bâdâ tello', Na'. Dulu kan jemmoran bâdâ è tanèyan, ya, Bunda, ya? Bâdâ è tanèyan. Jemmoran rèya, Na', kabâ'na bâdâ tatello', bâdâ sè è adâ', bâdâ sè è tengnga, bâdâ sè è budi. Mon ajemmora, Na', Kabâ' sè èadâ', roko, gamis, jilbab, arowa kabâ' sè èadâ'. Kabâ' sè è budina sarong. Atau apa yang akan kamu jemur di sana, tapi menutupi yang di tengah. Sè è tengnga, Ummi, sè è tengnga, Na', khusus bahan-bahan untuk ketahanan dalam negeri. Kacamata, kope'an. Ngerti kan? Iya. Sapa ngoca' kotang jârèya? Cè' taona. Ka' morèd samangkèn, Ustad, kaulâ ngoca' kacamata, apa ngoca' kotang? Bunda, sekarang coba kita pikir, adakah pelajaran ini di sekolah? Nggak ada. Ndak ada cerita di sekolah materi menjemur pakaian. Tapè orèng dhimèn kekuatannya luar biasa. Ada filosofi yang bisa ditangkap. Kenapa kawat tengah harus dijemuri ketahanan dalam negeri? Karena kita menjamu dan menghormat setiap yang datang. Bilâ dâteng tamoyya, ta' dâpa' nangalè'è kopè'an. Ta' dâpa' nangalè'è kacamata. Napa polè kacamatanya layak pakainya tinggal 15%. Talè pon lor-lor, lobang di mana-mana, hak karè sabighi, mon èlang atokar. Sapa marèngkes kotang coklat? Ca'na sè lakè', "La mellè, Raddhi." Bâh, jârèya ta' kennèng porop apa, Mas? Engko' mon ngangghuy jârèya merdeka. Ta' merdeka jhâ' lobâng malolo, angin maso'. Dhimèn, dhimèn, maaf, maaf. Pas kalowar dâri jeddhing, ajhungjhung tapè. Alamat ghânèka. Pas ajhungjhung tapè, ra, ghân dhiyâ. Tidak ada debu duka, tidak. Tapi ada bahasa tubuh, hanya bersuara. Ngerti sudah? Ait, berarti engko' abâli polè. Asapo' sarong. Satèya na'-kana' andhugghâ ko Hello Kitty, ko bâdâ kopèngnga, ko bâdâ bâriyâna. Bân rèng towana èlajjhâi. Saya suka sama Batman, suka Superman. Kenapa? Kenapa? Karena bisa terbang. Sekarang dengarkan, Bu Nyai. Batman, Superman itu cerita yang dibuat. Tapi Rasulullah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa sepertiga malam. Hanya dikirim buraq oleh Allah Ta'ala, lebih dari terbangnya si Batman. Bunda, ada lagu-lagu yang menurut saya perlu dikoreksi ulang. Niatnya bagus, targetnya bagus. Tetapi kalau jatuh kepada anak, apalagi memiliki intelektual yang mapan, mereka akan protes. Contoh, pernah dengar lagu ini nih ya, dengarkan ya. Aduh, aduh, Siti Aisyah. Pernah? Kelanjutannya gimana? Mandi di kali. Nah, sekali lagi yuk, diulang yuk, dari depan yuk. Yuk. Aduh, aduh, Siti Aisyah, mandi di kali, rambutnya basah. Kalau anak cerdas, dia tanya, "Bunda, Bunda, kan Siti Aisyah istrinya Rasulullah, ma' amandi è songay?" Ca'na ta' pernah buka aurat, kok rambutnya kelihatan? Ini jangan dientengkan. Kadang orang bilang, "Jârèya pèra' nyama." Nggak bisa, Bunda. Siti Aisyah, kalau yang dimaksud bukan istrinya Rasulullah, melakukan ini harus melalui pendampingan. Sampaikan anak-anak kita, "Sayang, ini Siti Aisyah bukan istrinya Rasulullah." Sabâ' rèng towana ta' bisa ajâwâb kèya. "Ya, Bunda, kan Siti Aisyah." "He'eh. Ma' mandhi è songay, tao-tao, ya bâbâjâ. Untunglah ada kreasi baru lagi yang itu kemudian menyulam apa yang menjadi kekurangan dari lagu ini. Siya, jhâ' pèra' nyama, Nyai. Jangan bilang jhâ' pèra'. Kita tarik contoh saja. Satu waktu di daerah ini bâdâ sè ngobu kocèng. Kocèngnga kocèng anggora, bagus kucingnya. Bulunya bagus, matanya bagus, bibirnya merah. Suami saya tanya, "Pasèra andi' kocèng?" "Abdhina ka'dinto, Kèyaè." "Dhu, leburrâ, anggora èngghi?" "Èngghi." Suami saya tanya, "Pasèra nyamana kocèngnga?" "Nyai Hajjah Honnaniyah ka'dinto." Mon ta' sabâna aghung onjhu' rasa jhâ' ngoca' nyènanè. Sama, gitu kan? Maka lagu, "Aduh, aduh, Siti Aisyah mandi di kali." Istri Rasulullah tidak pernah mau auratnya kelihatan orang lain, apalagi ketahuan rambutnya basah. Saya ngerti rambut basah, Nak. Ngerti, ca'na. Laju ta' ngerti na'-kana' samangkèn. Cè' mamana kadhâng aduk-anduk pas ngoca', "Eh, mama diapain sama papa? Ayo, ada apa tadi malam?" Hati-hati, Bunda. Untungnya disulam, datang lagu yang baru. Aisyah, romantisnya cintamu dengan. Nah, itu bagus. Ya, bisa lagu ini? Kita bersama-sama? Oke, setuju.